Sebelum menjadi kota yang dikenal dengan hamparan tembakau dan tanah subur, Jember hanyalah bentang alam liar yang menantang. Hutan-hutan lebat menjulang, sungai-sungai deras membelah daratan, dan kabut sering turun tanpa tanda. Para pengelana yang melintas menyebut wilayah ini sebagai tanah yang Jember. Tanah yang membingungkan, samar, dan sulit ditebak. Dalam kepercayaan masyarakat tempo dulu, Jember bukan tempat yang mudah ditaklukkan. Mereka percaya bahwa di balik lebatnya pepohonan, ada kekuatan gaib yang menjaga keseimbangan alam. Ada yang bercerita tentang ratu penjaga sungai, sosok perempuan berkerudung putih yang muncul saat senja. Ada pula kisah tentang Prabu Gaib berkuda hitam penunggu hutan yang hanya menampakkan diri kepada mereka yang datang dengan niat serakah. Namun di sisi lain, Jember juga digambarkan sebagai tanah yang jembar, luas dan lapang. Tanah yang memberi harapan bagi mereka yang mau bekerja. Para pendatang dari Mataram dan Belambangan percaya, siapa yang berani menetap di tanah ini akan diuji oleh alam. Bila mampu bertahan, mereka akan dipenuhi rezeki. Bila lalai, mereka akan tersesat selamanya. Dari sinilah muncul keyakinan masyarakat. Jember bukan sekadar nama, melainkan perjalanan jiwa. Ia lahir dari pergulatan manusia melawan alam, rasa takut yang diubah menjadi keberanian, dan tanah asing yang berubah menjadi kampung halaman. Tak ada prasasti yang pasti, tak ada catatan kerajaan yang jelas. Namun satu hal diyakini hingga hari ini, Jember adalah tanah pilihan, bukan untuk mereka yang singkat perjalanannya, tetapi untuk mereka yang teguh hatinya. Nama Jember memiliki beragam tafsir yang hidup dalam ingatan masyarakat. Tidak ada satu versi yang mutlak, namun semuanya dipercaya memiliki makna dalam. Sebagian orang meyakini, Jember berasal dari kata jembar, bahasa Jawa kuno yang berarti luas, lapang dan terbuka. Istilah ini menggambarkan keadaan tanah Jember yang lebar dan subur, dipenuhi ladang, sungai, dan lembah yang siap digarap oleh para pendatang. Namun, versi lain menyebutkan bahwa Jember berasal dari kata jember, yaitu keadaan teringat, terdiam, atau gamang, seolah menggambarkan kebingungan seseorang yang tersesat di wilayah asing. Konon, para pelintas hutan dan sungai yang memasuki wilayah ini di masa lalu sering merasa ragu dan bimbang, seakan tidak yakin arah yang mereka tuju. Dari sanalah ungkapan "Akun Jember, aku bingung dan tak tahu jalan" mulai dikenal. Masyarakat tua Jember percaya, kedua makna itu bukan bertentangan melainkan saling mengisi. Tanah ini memang luas dan menjanjikan, tetapi hanya bagi mereka yang berhati teguh. Barang siapa datang dengan niat baik, Jember akan membuka dirinya. Tetapi bagi mereka yang hanya mencari harta tanpa rasa syukur, Jember akan menenggelamkan dalam kebingungan. Dalam doa-doa adat sering terdengar kalimat, Jembar Pangapura, Jembar Panguripan. Lapang memberi maaf, lapang memberi hidup. Kata itu dipercaya menyatu dalam roh nama Jember. Akhirnya nama Jember dipahami bukan sekadar sebutan geografis, tetapi cermin watak manusia. Antara kegamangan dan keyakinan, antara cobaan dan kesuburan, Jember bukan hanya tempat yang ditemukan, tetapi tempat yang mesti dimaknai. Secara geografis, Jember berada di wilayah timur Pulau Jawa, diapit oleh pegunungan, lembah, dan aliran sungai yang deras. Di sebelah barat terdapat pegunungan Hyang dan Argopuro yang menjulang sunyi. Di sisi timur terbentang Samudra Hindia, dengan ombak yang keras dan angin yang tak pernah berhenti. Sementara di tengah wilayahnya, mengalir sungai-sungai yang membawa kesuburan sekaligus ancaman banjir. Letak alam yang unik ini menjadikan Jember sebagai tanah yang kaya, namun tidak mudah dikuasai. Tanahnya subur, cocok untuk tembakau, padi, dan kopi, tetapi juga rawan longsor dan banjir. Oleh karena itu, masyarakat hidup dalam hubungan erat dengan alam. Mereka tidak hanya mengolah tanah, tetapi juga berbicara dengannya. Dalam kepercayaan masyarakat tua, gunung dan sungai bukan sekadar bagian dari alam, tetapi penjaga tak terlihat. Gunung dianggap sebagai tempat bersemayamnya para leluhur, sementara sungai dianggap sebagai pembawa rezeki sekaligus cobaan. Banyak desa di Jember meyakini bahwa setiap gunung memiliki roh penunggu, dan setiap sungai memiliki ruh pangreksa yang harus dihormati. Mereka percaya, jika manusia serakah dan melupakan adat, alam akan berbicara melalui angin kencang, hujan deras, atau tanah yang retak. Karena itu, sebelum musim tanam, masyarakat mengadakan ritual mendak bumi atau nyadran, sebagai bentuk permohonan izin kepada penjaga alam. Letak geografis Jember juga membuatnya menjadi wilayah penghubung antara dataran tinggi dan pesisir, antara Jawa Timur bagian barat dan timur. Dari sinilah muncul watak masyarakat Jember,
Pekerja keras, bersahaja, dan mampu bertahan dalam segala keadaan. Mereka tumbuh bersama tanah, mereka berjalan bersama hujan, dan mereka percaya bahwa alam adalah guru pertama sebelum sejarah. Sebelum memiliki nama seperti sekarang, wilayah yang kini disebut Jember adalah bagian dari wilayah kekuasaan kerajaan besar di Jawa Timur. Dalam catatan sejarah dan cerita rakyat, tanah ini pernah berada di bawah pengaruh kerajaan Mataram kuno, kemudian Kadiri, dan akhirnya Majapahit. Meski Jember tidak tercatat sebagai pusat kerajaan, namun wilayah ini menjadi jalur penting antara pesisir dan pedalaman, tempat pertemuan para pedagang, prajurit, dan pendeta. Di pedalaman Jember, ditemukan berbagai artefak kuno, seperti batu bergores, yoni, dan struktur bata merah yang diyakini sebagai peninggalan tempat pemujaan. Meskipun sunyi, benda-benda ini menjadi pertanda bahwa dahulu pernah ada peradaban yang hidup dengan ajaran kepercayaan Hindu-Buddha. Para tetua desa menyebut bahwa di balik hutan dan kebun, terdapat situs-situs yang tidak boleh diganggu, diyakini sebagai lumbung roh leluhur. Hubungan masyarakat Jember dengan kerajaan tidak hanya melalui kekuasaan, tetapi juga budaya. Tarian ritual, sesaji, dan upacara panen banyak yang memiliki unsur penghormatan pada dewa-dewi kesuburan, yang berasal dari keyakinan Hindu kuno. Namun ketika Islam datang melalui para ulama dan pedagang pesisir, keyakinan itu tidak hilang, melainkan melebur menjadi bentuk kepercayaan baru yang lebih sederhana namun penuh makna. Orang-orang Jember tumbuh dengan dua warisan, ajaran kerajaan yang mengajarkan kesetiaan dan ajaran leluhur yang mengajarkan keselarasan. Mereka tidak mengenal istana megah, tapi mereka menyimpan tata krama kerajaan dalam keseharian, menghormati tamu, menjaga tanah, dan menepati janji. Dari kerajaan pula, masyarakat belajar bahwa sebuah wilayah bukan hanya tanah yang dipijak, melainkan identitas yang harus dijaga. Dan sejak saat itulah perlahan, wilayah ini mulai mencari namanya sendiri. Ketika kekuasaan kerajaan mulai surut, datanglah masa baru yang mengubah wajah Jember, masa penjajahan Belanda. Wilayah ini, yang sebelumnya tenang dan berpenghidupan agraris, berubah menjadi lahan strategis bagi kolonial karena tanahnya yang subur dan cuacanya yang ideal untuk perkebunan. Belanda membuka perkebunan besar, kopi, kakao, tebu, dan tembakau, serta membawa sistem tanam paksa, kultur stelsel. Tanah-tanah rakyat perlahan berubah menjadi hak milik perkebunan asing. Para penduduk lokal terpaksa bekerja sebagai buruh kebun di bawah pengawasan mandor. Disinilah mulai muncul istilah kota perkebunan yang kelak melekat kuat pada identitas Jember. Namun di balik tekanan penjajahan, masyarakat Jember mulai mengenal persatuan dan perlawanan. Cerita turun-temurun menyebut adanya kelompok-kelompok perlawanan rakyat dari desa-desa sekitar Wirolegi, Kencong, hingga Arjasa. Mereka tidak selalu menggenggam senjata, tetapi menyimpan semangat perlawanan dalam doa, dalam syair, dalam tembang lintang yang disampaikan dari mulut ke mulut. Tanah iki dudu sandangan liyan, tapi warisan sing kudu dijaga. Tanah ini bukan milik pendatang, melainkan warisan yang harus dijaga. Di masa ini pula muncul para pendatang dari Madura dan Jawa Mataraman, yang datang sebagai pekerja kebun. Merekalah yang kemudian memperkaya budaya Jember, menciptakan kota dengan keberagaman bahasa, dialek, dan adat. Penjajahan tidak hanya membawa penderitaan, tetapi juga melahirkan kesadaran baru, bahwa Jember bukan sekadar wilayah persinggahan, melainkan tanah yang layak disebut rumah. Perlahan, nama Jember mulai tertulis dalam laporan administrasi kolonial, bukan lagi sebagai hutan atau tanah tak bernama, tetapi sebagai daerah yang diakui keberadaannya. Jember bukan sekadar tanah subur, melainkan tempat di mana budaya tumbuh dari pertemuan berbagai etnis, Jawa, Madura, dan Osing. Perpaduan inilah yang melahirkan identitas unik Jember, kukuh dalam kerja keras namun hangat dalam kebersamaan. Salah satu budaya paling ikonik adalah tradisi larung sesaji di Pantai Puger, sebuah ritual untuk menghormati penguasa Laut Selatan dan memohon keselamatan bagi para nelayan. Dalam tradisi ini, perahu dihias indah penuh sesaji lalu dihanyutkan ke laut lepas. Doa-doa dibacakan, menandakan keyakinan masyarakat bahwa alam memiliki ruh yang harus dihormati. Di dataran Jember, hidup pula kesenian Lahbako, akronim dari ladang, hutan, bagian kota, yang menggambarkan perjalanan rakyat dari desa hingga kota untuk mencari penghidupan. Dalam tarian ini muncul simbol paruh, caping, dan gerakan mencangkul, menyiratkan bahwa Jember lahir dari kerja keras tangan petani dan buruh kebun,
Jember juga memiliki ritual tahunan yang kini mendunia, Jember Fashion Carnival, JFC. Meski modern, JFC memiliki akar dari keberanian masyarakat Jember menampilkan identitasnya sendiri di hadapan dunia. Karnaval ini bukan sekadar pesta kostum, tetapi simbol bahwa Jember adalah tanah kreativitas, tempat budaya lama dan baru berpadu dalam harmoni. Di desa-desa pegunungan, masyarakat masih menjaga tradisi slametan dan kenduri sebagai wujud syukur kepada leluhur dan sang pencipta. Dalam setiap nasi tumpeng terselip doa, urip kudu guyub dudu rebut, hidup harus rukun bukan berebut. Nilai itulah yang mengikat masyarakat Jember, setia pada tanahnya dan saling menjaga sesamanya. Budaya di Jember tak pernah sekadar pertunjukan, tetapi cara untuk mengingat bahwa di balik nama Jember terdapat jiwa yang tidak pernah hilang. Seiring runtuhnya kekuasaan kolonial dan lahirnya Republik Indonesia, wilayah Jember mulai dipetakan kembali secara administratif. Pada masa pemerintahan Hindia Belanda, Jember merupakan bagian dari Karisidenan Besuki bersama Bondowoso, Situbondo, dan Banyuwangi. Letaknya yang strategis sebagai pusat perkebunan membuat Jember berkembang menjadi kota penting dalam jalur ekonomi timur Pulau Jawa. Namun baru setelah Indonesia merdeka, Jember ditetapkan secara sah sebagai Kabupaten Jember melalui Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1950 yang mengatur pembagian wilayah di Jawa Timur. Pada saat itu dibentuklah pemerintahan daerah yang dipimpin oleh Bupati, menandai babak baru Jember sebagai daerah otonom. Perlahan, Jember mulai membangun identitasnya sebagai kota pendidikan dan pertanian. Hadirnya Universitas Jember, UNEJ, semakin memperkuat julukan kota pelajar, di mana ribuan pemuda dari berbagai penjuru Nusantara datang untuk menimba ilmu. Di balik kemajuan itu, masyarakat Jember tetap menjaga warisan sejarahnya. Tradisi nelayan puger tetap dilestarikan. Ladang tembakau di Kalisat dan Ajung masih menjadi urat nadi ekonomi, dan seni budaya lokal tetap hidup dalam festival dan perayaan rakyat. Kini nama Jember bukan sekadar penanda geografis. Ia adalah simbol perjalanan panjang. Dari tanah misteri menjadi pusat peradaban. Dari legenda leluhur menjadi daerah modern, dari cerita rakyat menjadi bagian penting sejarah Indonesia Timur. Dengan keyakinan dan kerja keras, Jember terus melangkah menuju masa depan. Kota ini membuktikan bahwa kekuatan sejarah dan budaya dapat menjadi pondasi yang kokoh untuk membangun harapan generasi berikutnya. Jember bukan hanya tempat tinggal, tetapi rumah bagi jiwa yang tidak pernah menyerah